Tänases saates möllame jälle värvidega. Vaatame, kuidas saab mööblit värvida traditsiooniliste liimvärvidega. Käime ära ka Linnamuuseumis, kus Aet ja Jüri Kuuskemaa tutvustavad oma klaasikogu. Vintskapis Soklini saates oleme paaril korral juba rääkinud kriitvärvidest, täpsemini siis nendest, mida müüakse poodides ja millega saab mööblit tuunida, mis on praegusel ajal väga populaarne. Nüüd oleme siin majatohtris ja Inara räägi, et kas sellist kriitvärvi, millega mööblit värvida, saab ka kuidagi teisel moel valmistada? Seda tunneme kui kasein värvi. Kriit on tal teitaine, aga liimain on tegelikult kasein ja siis on seda me tunneme kui kasein värvi selle liimi põhjal. Ja siis valmistada on ju arukordselt lihtne, et seal on vaja lisada ainult üks vajalik kogus vett purule, ta on puru kujul. Ja siis, kui me lisame vettet, siis me saame siin sellist värvi. Ja sellega nüüd värvida on ju väga lihtne. Et kriit on ju suurepärane pahtel. Ja kriiti me võime kasutada selleks, et mööblilt tuua mööblivormi esile, et kui me näeme sedasi, et see kriitvärv on just tunginud nendest sügavantes kohtades. Et siin on muidugi vaja ka vaha üle vahatamist, et vaha annab muidugi paremat kasutamist, ta on puhastatavam, siledam, kasutamiskindlam, kuid vaha teeb ühe väga toreda asja, mis tundub väga põnev, et vaha me võime nimetada seda kui kriiti neeldumine, kuid see tekitab just seda vanutatud ilmet annab. Et see ilmselt ongi see taotlus, et inimesed on, näed, et kui me siit näeme, et siis ta üle vahatades nüüd see kriitvärv või kohupiimavärv, kuidas me seda nimetame, et kui me ta vahatame üle, et me saavutame sedasi, et osa kriidist jääb nähtamatuks. See kriit kaob ära justkui, jah? Kriit kaob ära seda vist, jah. Ja mis ta nüüd on see omadus, on selline, et sügavamad kohad jäävad nagu pahteldatud. Ja siis jääb ka just see hästi selline ütleme selline väärtuslik omapära on just see kunstniku pintsli jälg. Et kui me võime, kui on pind väga sile, et me anname pintsliga just seda pintsli jälgi. Et siin on võib-olla pisut on ka mingisugune maaling tekitatud, et siis on jääb näed see pintsli jälg ja siis vahatad üle ja siis on sul jääb selline pisut selline nagu vana ja kulunud mulje, et mida nüüd võiks arvata, oho, see oleks nagu valge vahaga üle vahatatud, sisuliselt on küll, et on täiesti olemas valge vaha, et me võime ta nõnda valge vaha, siin on nüüd valge vahaga tehtud üks neidis, et me saaksime siin ka natukene teha, et kui me siit vahatame, näed, et me saavutame ka pisut sellist oleks nagu kulunud. No me saame anda siin mingit pintsli jälgi, mis iganes, paneme natuke rohkem või vähem vaha, aga mida me näeme? Me näeme, et sügavam koht, et see jääb puutumata, et siin me näeme üks pisikene klotsike, et tundub siuke pisikene, noh, selline, noh, märkamatu asi, no mis jäi siin selline valge, noh, vaha ei pääsend, aga see ikkagi näitab seda, et see on uuesti tehtud. Kui me tahame saavutada sellist tõeliselt juba
õigesti tehtud uut mööbel, nagu tal oleks selline vana ilme, siis me peame ikkagi läbima kõik need kihid, et me kõigepealt teeme maalingu peale, me näeme, et me võime siin maalida ja joonistada peale, kui palju me tahame, see ikkagi jääb uus ja no ei ole ta usutav, et siin peab tekitama ühe kihi, mis näitab, et ta on maha kulunud justkui ja ta on kulunud nõnda, et ta on kulunud kõrgemad kohad ja madalamad kohad ongi jäänud värvi täis. Ja siis on nõnda, et valge vahaga vahetades seda me ei saavuta. Nii-öelda vana efekti saavutamiseks ongi hea kanda eelnevalt värvitud pinna peale kaseiin värvi ning see kuivades katta linaõli vahaga. Ja siin on, kui on kaks kihti all, et see värv on siiski juba nii tugev, et siis see kriidi kadu on juba väiksem. Et siis alumine kiht, teine kiht jääb ikkagi peale veel. Teine jääb peale. Et, tegelikult ju väga lihtne moodus sellist efekti saavutada, eks ju? Väga lihtne moodus ja see mul meeldib ka selle pärast, et see on tolmuvaba. Et midagi muidugi ei juhtu, kui me võtaks liiva paperi ja nüüd hakkaks seda liigset värvi ära võtta. Kuigi see on, tundub natukene mõttetu tegevus, et sa katad värvi peale ja siis seda värvi veel lihvid maha. Kasein värvi võib katta ka linaõliga, mis muudab värvikihi vastupidavamaks ja puhastatavamaks. Et vaha võtab päris palju kriiti, seob. Aga õlitades on nõnda, et me muudame selle kriitvärvi muudame tugevamaks ja siis me saame jälle katta peale ja jälle õlitada üle. Et seda peaks siis vaheldumisi tegema? Ja? Seda võib vaheldumisi täitsa teha. Siin on meil muidugi tehtud, on ka näidised, et siin on seda asja vaheldumisi tehtud ja selle peale me saame, näe, ta on ju täiesti sile. Yeah. Et kriitvärv oleks ju selline hoopis teissugune. Siin me võime võibolla tõesti natukene katsetada. Me võime proovida siit nüüd katta veel kord peale, näed, kogupiima värvi. Ja seda ei ole ülitatud, jah? Seda ei ole. Seda võib proovida vaatada. Siis me tahame teha, näed, ta võtab ikka mõnusalt ja pintsli jälg jääb naha ja siis on sügavamad kohad on täis, aga siin me näeme, siin ei ole all värvi, alusvärvi. Ja nüüd on, et siin saab proovida vaatada, siin peaks olema, siin on alusvärv. Ja alusvärv on sedasi. Võib juhtuda sedasi, et on hästi kare pind, et lausa nagu sae materjal. Seda võib juhtuda ikka. Et ei ole õige aeg ära vahetada mingisugust suurt seinapinda või mis iganes, aga ta on kare, ta on puit. Puitis ennast on ju väga sobilik. Ja kui nüüd me tahaks värvida õlivärviga, tekitada seal alt õlivärvi kihti, siis meil on õlivärvi kulu on metsikult suur. Me võime teha just seda siia, et me õlivärvi lahjendame kohupiima värviga. Kas ein värvi otsa selle kareda pinna peale ei veeda? Võib küll panna, aga sellele ei ole eriti just väga mõtet, et me tekitame siiski mingisugust tugevamat alusvärvi. Et kui siin on lihtsalt kriitvärviga, näed, siin on üks alusvärvi pole ja siis on puhtal puidul kriitvärv on peale pandud ja siis kui on üle vahatatud, siis vaha võttis välja sellist siniseid vaiku võttis välja, et siin oleks tarvis ikkagi siis alusvärv. Ühesõnaga, see kaseiinvärv tahab siiski mingit alusvärvi ja selleks oleks siis õlivärv kõige parem. Puidu puhul, jah. Nüüd on niimoodi, et õlivärv ei pruugi olla. Nüüd me teeme seda katse, et me teeme nõrka õlivärvi. Nii, mis see on siis? Et siin on, paneme nüüd õlivärvile, paneme kohupiima värvi või kaseiinvärvi või kriitvärvi. Tal on nüüd kolm nime nüüd. Nimetame kriitvärvi.
paneme õli värvile kriit värvi. Et need on nii. Ja midagi ei juhtu. Mida me saamudame? Suured pinnad, puidust karedad, suured pinnad. Aga mitte ei tohi segamine ajada põrandaga. Põrandal katseid teha nii vähe kui võimalik. See on nii käidav, ta peab olema nii puhastatav. Jutt on, noh, antud juhul võib olla mingi seinapaneel. Et nüüd silmaga vaadates ta on kare, vahetada ei ole õige aeg, võib-olla ei teagi, millist materjali me tahame tegelikult. Ja siis me saame tekitada, ma võtan selle pintsli, tekitada nagu välistingimustes on karepind, seda saab üle värvida keeduvärviga, et siis ta teedab poori, hästi odav. No selline nagu jahu värv. Ja nüüd sisetingimustes, no miks mitte näed, me tekitame ka sellist sisekeedu värvi või sellist, ja see oli värv on ütleme palju odavam, see on palju poorsem. Aga see ülivärv on siis selline klassikaline ülivärv. No see nüüd on hästi hea, et muidugi tuleb jälgida, et see... Lina ülivärv. Jaa, see värnitse värv, et tal, ei, tal oleks koostis. Koostis oleks ikka ka päris õige. Et... No ta ei leigi siis. Et kile värvist, no seda ei... Sinna ta nagu ei sobi. Et panen, näed, ja ta kuivab ka kiiremini, kui nüüd õlivärv kuivaks meil nüüd päevi, siis see kuivab suhteliselt ruttu ja kui ta on kuivand, et siis me saame teha niimoodi, et nüüd selle kriitvärviga üks kiht või teine kiht vahaga, kui nüüd on väga kare on, siis saab pisut liivapaberiga ka selle eesmärkil, et see pind on selline sile, katta. Võib-olla me jõuame veel peale katta, vaatame. Aga nüüd neidlikult see on tehtud nüüd siin see roheline paneel. Selle kriitvärviga lahjendatud ülivärv. Ja siis, mis sellega toimub? Tahad proovida vahetada? Jaa. Näed, et siin on see, ta ajab kriiti välja, et see ei pruugi alati sobida. Ja ta on selline kare, hea küll, see ei ole pugastatav. Aga kui sa vahetad üle, vaatame, mis juhtub. See on nüüd ülivärv ja kriitvärv ja, tuleks. Ja, või... ja, ja näed, kui sa vahetad, siis no, minul ta meeli. Jaa. Et ta on... See on nagu peitsitud. Jah, et siis selline... Ja nüüd on sellel... Kriitvärviga lahjendatud õlivärvil on siin kaetud peale üks kiht kriitvärvi. Ja kui sa seda vahetad üle, vaatame, mis toimub. See on alati selline, et mis toimub. Näed, et siis vaatad vajadusel. Igatahes on üks võimalus veel juures, kuidas oma mööblit näiteks kodus uueks teha või siis vastupidi nii-öelda vanaks teha. Aga aitäh! Aitäh! Kel soovi selliste värvimistehnikatega lähemalt tutvuda, on võimalus osaleda Tallinna säästva renoveerimise infokeskuse töötubades aprillis ja maikuus. Nüüd oleme jõudnud Linnamuuseumisse, kus on hetkel avatud veel Aet ja Jüri Kuuskema klaasinäitus või õigemini siin on olemas klaasid teie erakogust. Et mida te eksponeerite siin? No siin on juut kui vana, aga mina kui ajaloolane loomulikult alustaksin sellest, et aastal 1513 loodi Tallinnast kunstkäsitöölistest ühtne tsunft või Luka Kilb, milles esimesel kohal olid klaasimaalijad. Teisel olid siis maalikunstnikud ja kolmandaks olid skulptorid puunikärdajad. Ja toona maaliti klaasile ju vitraaže kirikute jaoks ja vappi ja selles annast, aga need on meil Eestis ime vähe järele jäänud ja mina kui kodukaunisti kollektsionäär olin kord väga õnnelik, kui ma nägin Viru tänava komisjonis seda raamitud pilti, mis on maalitud klaasile
viiest aastaarvu ja nime ei ole, aga me näeme, et see on niisugune koketne prantsuse kaunitar, rokoko stiilis, kes vaatab võrgutava pilguga ja ümber on veel näite värviline osalt kullane klaas raamistuseks. Umbes 1760-70 stiilier. Aga minul on siin panus veel, vaadake siin näiliselt väga tühist asjad, näite vaadake. Kolm tindi potti vana natukeni ja üks lõhnaali pudel, mille peal on kiri viin. Need kuuluvad sellesse ossa, mida siin seinatekstis nimetatakse koduarheoloogiaks, kuna mul on Haapsalus vana maja, kus on elatud ja maa sisse tambitud tühjaks läinud tindi potte ja tühjaks jõudud klaase ja pudeleid. Ja üllataval kombel olen ma sealt põrandete alt ja maja ümber aiast leidnud juba mis 50 mitmesugus klaasesed. Ma mõtlesin, mõned paneksegi siin välja. Neil ei ole küll erilist kunsti väärtust, aga vaadake see viini pudelikene, 18. sajand siiski. See sillertab, vana klaas maa sees hakkab nagu lagunema, muutub nagu vikerkaare värviliseks või iriseerub. Aga muust asjast usun on kohasem rääkida minu kallil kasal aidal. Puhul algas see kogumine, ma ei saa öelda, julge öelda kollektsionäär enda kohtes. Kollektsionäär on minu mees see, kes nagu igal võimalusel tahab oma kogu täiendada, aga koguja on vast see, kellele meeldib, mille pärased asju endale ostab ja vastavalt siis hinnale sobivaid. Aga mina elasin ja kasvasin üles kodus, kus minu ema, kes oli kunstnik, oli väga suur koguja, ütleme siis mitte kollektsionäär, tema küll peamiselt Eesti etnograafiat ja rahvakunsti esemik kogus. Aga teda huvitasid ka nii-öelda teiste riikide ja maade rahvaste käsitöönduslikud asjad. Ja siis, kui me Jüriga kokku saime, siis muidugi oli Jüri juba ammu ilma suur kogu ja nii, et ma arvan, et ütleme, et mul ehk oli muudki teha tollal ja ma elasin siis kaasa nendele asjadele lihtsalt, mis siis meile koju nagu muretseti. Aga nii 10 või 12 aastat tagasi, kui lapsed olid kodust läinud ja mul oli rohkem aega, siis ma sattusin keskturul, seal on Eesti juurvilja puuvilja osakond, seal lõpus hakati panema välja niisugust, ütleks vana trääni või mida ma olin lapsena, varas lapsepõlves näinud bussijaama juures asuval täikaks nimetati tollal vist seda kohta. Ja see oli minu mõttes lapsepõlves mul meeldi jäänud väga huvitava. Nii ma siis hakkasin vaatama, mis seal müüdi ja siis leidsin mõne tuttava asja selles mõttes, mis oli kuskil reprodutseeritud või ma olin pilti fotot näinud. Ja no niimoodi see algaski. No ja siin Linnamuuseumis on teil mõningad esemed siis välja pandud vitriini näitusele, et no mis need on need põnevamad leiud? Rääkige natuke, kas see vist oli üks... See on nüüd kõige varasem, see on 17-18 sajand käsitsi maalitud väike flakoon või pudelikene ja selle minu sain läbi oma ema ja ta on omandatud kunagi Peeter Rooslaidult. Peeter Maria Rooslaid olid ruhnu rootslased, kes 44. aastal ei läinud ära Rootsi, vaid jäid Eestisse. Küll Peeter sai omad vitsata, 3,5 aastat oli Tallinnas Patari vanglas ja vist asumisel mõne aasta. Aga hiljem nemad elasid ja nemad olid need, kes hooldasid seda väikest ruhnu puu kirikut Ruhnus. Ja 69 nad läksid küll Kihnu, aga Peeter oli suurepärane käsitöömeister ja ta oli huvitatud kõikidest vanadest asjadest selle pudelikese. Ma arvan, et ta ehk on Rootsist kaasa toonud endale. Nii et selle väiksel pudelikesel on siis niisugune lugu ja võib-olla emalt päritud on veel need niisugused vanemad asjad ja siin on seda ma küll ise ostsin 18. sajand, kinkisin Jürile jüripäevaks, aga see karikas ma mäletan, mis sai Moskvast kunagi emal ostetud. Ja siin on ju Lorupi klaasivabriku toodang väljas. Ja, no Lorupist mina olen eelistanud osta lihtsamaid asju. Ma ei ole väga hinnanud kõrgelt kristalli ja see on muidugi soodne ka, sest kristall on väga kallis osta. Ja ma olen just pool kristalli väga hinnanud, sellepärast, et ta on niisugune väga õrn materjal, õhuke klaas ja teda õieti on säilinud tervena ilma kõksid ja pragudeta tunduvalt vähem kui Lorupi kristalli, mida ainult pühapäevaselt kasutati ja mis on üldse materjaline tugevam ja vastupidavam. Ja võib-olla siis see väiketööstuse, meil olid ka väiketööstuseid mitmed, siin oli briljant ja oli ippeklaas ja
ja Amos ja Aare, et üks väike tööstus on niisugune omamoodi kena alus, mis juba natuke kristallile läheneb, aga kuidagi nagu väga kauni lihvi ja graveeriga. Mis aast on pärit need lillelised klaasanumad? Need on samuti Lorupist, aga nemad on Lorupi hilisem periood, kui loodi maalid tseh, sinna käsimaalid tseh. Ja sellest ajast nad on. 39 olid hästi kuulsad, olid mustal põhjal niisugused kirjud maalitud lilledega nõud, aga mina olen isegi eelistanud seda, kui see maali alun on kirgas klaas, kuidagi klaasimaterjalile niisugune omane ja läbipaista, et kaunis. Kas need klaasesemed on teil igapäevaselt ka mõned kasutusel või on kõik kuhugi ära pandud niimoodi, et... Ei, no ära pandud ei ole midagi, on niimoodi, et mõned on siis võib-olla tõesti nagu see Lorupi käsitsi maalitud asjad ja nad on lihtsalt niisugused õrnakesed, me veel ei ole neid kasutanud, aga mine tea. Aga no näiteks need kullaga maalitud siit, mis on juba emalt päritud, need on meil täiesti igapäevaselt kasutusel. Aga alumse riiulil on veel üks, no see meenutab sellist tavalist teeklaasi, jah, see sinine seal. Aga tegelikult on see vist midagi huvitavamalt? Tegelikult on päris huvitav, sest tal on all Meleski märk. Ja Meleski rõika klaasivabrik sai alguse küll Põltsama mõisnik Lau ja tema abikaasa. Ja Lau oli see, kes lõi siis sinna lossi lähedusse nii klaasitöökoja kui ka portselanitöökoja. Sellepärast, et tema hakkas seda lossi taastama. Ja see lossi taastamine võttis väga palju vahendid, kuna seda siseinterjööri võrreldi Versaiga ja rundalaga, ta tegi selle väga uhkeks. Ja need läksidki hästi käima nii see portselanini ja samuti klaasitööstus ja sellest arenes siis välja Meleski rõika. Ja Meleski rõikas tuli muidugi Lorup millalgi ja Lorupist tuli tarbeklaas ja tarbeklaasis skandkristalli, niis Eesti klaasi areng on olnud, aga siin on nagu Meleski märgikene all sellel. Ja saigi tänane saade läbi, kui vähegi võimalus, siis tulge ja külastage Vene tänava linnamuuseumis seda toredat klaasinäitust, mis on avatud veel vähemalt terve aprillikuu. Kohtumiseni!